tahono ke dededa. Ia faluka ami fefu be bua dede so ayita Yesu Keriso. Ba formasi lo walangi ama. Ba fa awusa geha ni amonia. Ya duh. Tarumai lo walangi stu bali berawo heda. Ba Jumat Agung telu bawa si Eva. 2024. Tehala moriba sura. Matayo fasa 20 afitu. Ngawua Eva ula 5. Iruki 50 imane tarumali lo walangi. Ba iyo tarai laluo batobali o gemi-gemi badane ma sagere iruki laba jitelu. Baso laba jitelu ba muau Yesu ebua li imane. Eli eli lema sabachthani. Helo walangiku. Hana wano ero ganda o kelua hania. Balamane esa siso badae melarongo dae. Mogau ni Elia dae. Bayane ma fagohi sama sakhera ihale rabo. Ifo esini ro aise ibe bambale zuhu ba ifa baduge khania. Balamane tane be ua. Data faigi namai gelia. Bawang urifi ya iya. Bai fuli mu au Yesu ebuali. Ba aitu noso. Bahisa asikam ba aba ande bagusali. Fabali. Iyo tarai siyawa numale mitou. Ba muduru dane fabali gara. Ba teboka lebate ba oya simoso boto niha ni amoni sinomate. La rei lebate meno ai famoso Yesu. Mai ira bambanua ni amoni ande. Atau sangila ya ira. Bamela ila ira kumanda ande ba abonia sanaro Yesu. Nurudane ande bahadia ia fefu. Ba atau si ba ira lamane. Duhu onolo walangi dae. Batozi so badae ira alawe samaiki maiki. Moroi bazareu. Sino molo Yesu moroi bagalilaya. Sino moi ngoni nia. Ira Maria banua Magadala. Ba Maria ina andra Yakobo Yosefo. Ba ina nono Zebedeo anda. Iru kita umbas toromai lo walangi. Shalom. Yahobu. Yaminu masih soaya. Baba nerote de famate zita Yesu Keriso. Manifote Jumat Agung are. Bai manes to bali tei daromali are. Yesu. Aboto badada yaminu masih soaya. Yesu andre banoto bali ni duna niha. Ya ia ni fotoi Mesia. Bala fotoi ya ono lo walangi. Yesu are noto bali. Turia sauli dodo. Me baba mati ni hakeriso bang umao. Lo walangi mui bagulidana to bali niha. Bawang urifi niha fefu. Baba de Yesu ada so wa abele, so kuaso. So hadia ia ngawale. Me badenia andre no ibe tui kenia lo walangi. Tui yawa de niha ba fefu. Berda yamin yung masih so aya. Badarumali lo walangi andre. Bada Yesu ar teori finiha. Bada Yesu ar tasundra. Wah de. Bada Yesu ar tatema bang refi. Bada Yesu ar tatema bang huli. Bada Yesu ar bada hubu huda. Bada Yesu ar wa tihauge kota luada lo walangi. Berda yamin yung masih suaya.
Badaru mali lo balangi are ibotok sibai badada dahe bisa Yesu are ni fotoi ono lo balangi. Hana bala foto ia ono lo balangi. Bermeya ia ada hasambua ke lo balangi. Me iwa hasambua raga amagu. Ya ia sahata ke lo balangi sotarai sorugo moroi ke lo balangi. Taro mali lo balangi si soba bereta. Baya ia daro mali are tubali niha. Badao yamin yo masih so ayah. Me Yesu are so kuaso. Baba ngeheli niha. Bawa daro mali lo balangi ni fatunada basimaka are yo o ita ibotoki badadada he bisa salua baba mate Yesu are. Wa baba maduhu si manetoi matuho daro mali are me imane duhu Yesu andre ono lo balangi. Yamino masih soaya. Hadiah kataranga wa Yesu are ono lo balangi. Imanis to bali fosato sara. Te faduhu badandra andre me la forefa iya. Natafai kita bangabua si efa bulu alima bangabua 50 asara. Yamin yo masih soaya. Mela forefa Yesu are ba oi so danda sahuli dedo silo irai alua ba ketefona. Ya iya da alua wa ogemi dana ma asagere bagi note dao. Hadiah geluhania ya minum masih soaya. Tandra wate hare ekonia fefu hor ni hagulidano. Ba me te hare ekonia. Ba fenu lo balangi are ba hore are. Ba ilui Yesu are. Ya minum masih soaya. Badai oro mahe bisa. Lua hore are sino ifalua ni hagulidan. Wa ha bawa amate Yesu te asivai ia. Bada mete for refa Yesu badala refa adu badronia salahi niha fefu. Ba dronia andre tobali fanasai horoda. Babila forrefa ia adre. Mi oroma ba gemi adre. Tanda bang oroma baniha sato. Wa Yesu adre. Sanghuli. Ono lo balangi si may baguli dana. Babang orifi. Babang huli. Ya ita. Da omuso da dada. Babana rotude. Faamate so ita Yesu Keriso. Oroma waduhu ono lo balangi ia. Memoroi kalau balangi ia babang ngehuli ya ita fefu. Dua faduhu ba vehedenia atau fagi da bangabua faula ene irugi 50. Yamin yo masih soaya. Hadiah vehede Yesu meso ia barfa arya. Imane Eli lema sabachthani helo balangiku hana bano rogera o. Yamin yo masih soaya fehede da atenga fehede faafatu dudu. Tenga fehede wa le ifenui hadiah sino yoroi lo balangi. Fehede are fehede watobali moroi badadania ba iraso ke bisa ba abu ahoron hagulidana ni hare khnia andre. Ireke hule gotaluara nama
areu bagi noto da hana melowalangi fondege ni amoni tibai ahate bahore babero Yesu meti hareke ni ahore ni hakulidano bada patola te azuki gotaluada ahate ita kelowalangi ber de Yesu Yaminu masih soaya babehete Yesu barefa tobali ge duma-duma kheda natatur wa makau bagulidano hana simane ni lawi Yesu simane fehete Yesu lemu ke ia le falu ahor baba makau ni tagonia baba ngeholi niha baba loroi sanama basoruku hadiah ia ni faluania irege mate ia barefar simana geita yamini masih soaya tao he bisa behede Yesuar na faluka ita banga budede abo bolohi abo makau bai muka kedededa bai aitu ba matida bai aitu ba natunada yalo tebula tanga refili soaya ewai afuke batatauge miso soaya sanolo ita telu tefaduhu bawa amate nia sa tafai kita banga buah 15 arabe irugi 50 atelu yaminu masih soaya memate Yesu baalua asika baa bagosali fabali me baginoto bagosali ba Yerusalema so baa ra inoni soaya babanua gei samati sato ha ira inoni soaya ni fili sitola mui melewati baa sedangkan banuan ni sato samati sato so nahiara tebai lalewati bahisa bawa amate Yesu ia roma kheda wale wa fahustara la dra enoni soaya banua samati fagel hena mangar hena manuna ba ifonodongo gangadre wa dedera lo walangi ahate ita khelo walangi berada yamin yo masih soaya fehede Yesu basok kuaso baba matenia te oroma bate faduhu wa ono lo walangi ia me bada ifaduhu baniha he ibisa wa gota luar lo walangi no ahata sae berwa amate Yesu berda yamin yo masih soaya omuso si bai de baginut untuk wanorotude famate zeita Yesu kereso noi si kamba abago talwada lo walangi hor sangareu ya ita lo walangi ia sibai bawa amatenia bafaluka ita bangurifi ba fahakhdede lo walangi yamin yo masih soaya sime efa ayada tefa duhu baba maduhu niha iya tafagi da ba abua 50 efa eroki 50 Yesu ada duhu onolo walangi hadiah natangi raga baba urida bangabua 15 efa eroki 50 na bagina to fena ni fotoi onolo walangi are basoda la fotoi ya razo kaisaro ni tuyu lo walangi
Ni farisayoi lobalangi. Bahkan pun khala-khala lobalangi. Berdaya mini masih berkesuaya. Na tau sisi badarumali ada kumandra. Ila sibah ya bisa bawa yoroi. Ora u Yesu ofeta ba morefa ya batla refa. Ba moroi baba fadu de dunia, moroi baba abele ke hanya moni te oroma khania ba ifaduhu bani sato bang ma duhu onolo balangi niha ar ya iya Yesu. Ya mino masih Yesu aya. Na kumadra ar tenga niha samati fona. Ba bisa me aboto ba dunia wa zalua ke Yesu ar. Ba ide ya fona lo balangi faduhu de dunia. Fa Yesu ar ono lo balangi. Hewi sagai ita yati sama ati kawso ita Yesu Kristus. Hadia faduhu de da. Wa Yesu ar ono lo balangi. Simai bagulidana babang refi babang holia ita. Berda babang rotodo. Famate ita Yesu Kristus basi makar. Ya tafaduhu bani hafefu. Waduhu Yesu ar ono lo balangi. Sang huli, sangatula, basang rifi ya ita, ya duhu, mengada itu. Sahageleu lo balangi darumaleu sino medekhe mabasimakhe ande, baya fabelegihannya moni sanga bakha ya iya badedema, ena mafalua ma bafaduhu dedema, ba mafaduhu baniha. Waduhu Yesu ar ono lo balangi. Ya duhu.